네, 여러분, 그 총장님이 그 하시는 방법은요, 지금 한국에서도 많은 센터들에서 이 방법을 하고 있는데, 많은 분들이 효과를 보셨고, 그리고 튀르키예 후원 가셨을 때도 이 방법을 하셨는데, 많은 분들이 또 효과를 보셔가지고, 네, 아주 그 증명된 그런 방법이고요. Şu an Royal Master'ın uyguladığı yöntem Kore'de de eğitim merkezlerinde uygulanarak insanlar üzerinde etkisinin çok fazla görüldüğü. Aynı şekilde Türkiye'ye bizi desteklemek için seyahatte bulunduğunda oradaki kişilere uygulayıp oradaki kişilerin de ciltte etkisinin hemen görüldüğünü söylediği ve şu anda bizim eğitim merkezlerimizde de uygulanan mükemmel bir cilt bakım rutini. 네, 그리고 센터들에서 지금 대부분 다 이런 방식으로 하고 있으니까, 물론 거기서도 네, 확인할 수 있으나, 이제 총장님한테 한번 더, 이제 신규분들도 이제 한번 보시면 좋을 것 같아가지고, 기존 멤버들도 한번 재점검 차원에서 보시면 좋을 것 같아요. Şu an eğitim merkezlerimizde de bu cilt bakım rutini uygulandığından dolayı ve orada da çok işe yaradığından dolayı şu an mevcut olan liderler eksik yanlarını, yeni giren üyeler ise hani baştan itibaren bu sistemi öğrenebilmeleri açısından kısaca açıklayacak. 네, 해주세요. 네. 아니, 저는 이것도 좋지만, 그냥 설명하는 것도 좋지만, 저는 지금 터키 신규가 나오거나 아니면 좀 지역이 먼 그런 신규들이 나오면, 이 줌에서 같이 하면서 저희 이거를 많이 해요. 그러니까, Tabii ki şu an 본부장님, 용호 본부장님. 네네네. 그러니까 이게 그냥 설명하는 거하고, 그냥 내가 이거를 어떻게 써라 설명하는 거 하고 이거를 각자 예를 들어서 우리가 다음 주 수요일 날 이거 체험을 한다고 하면 이 방에 들어오시는 분 이 시간에 다 체험할 수 있게끔 이브닝하고 앱솔루트를 준비를 해서 방에서 같이 하는 게 좋아요. 아, 그럼 그건 따로 세션을 한번 만드는 걸로 하고요. 지금은 그렇지. 일단은, 네, 한번 이렇게, 간단하게? 네네네. 오케이. 그러면 잠깐 제가 가상화면을 지울게요. 요게 지금 보면은 딥 클렌징이잖아요. 그래서 딥 클렌징은 우리는 이게 인삼하고 은행잎 추출물이 들어가 있어요. şu an ilk olarak başladığımız derin temizleyici, derin temizleyici içerisinde sizin kirleri çözmenizi sağlayan etkenler var. 그래서 얘는 마사지 크림을 써도 굉장히 좋아요. Ve ayrı olarak da bunu masaj kremi olarak kullanabilirsiniz. 그래서 이 딥 클렌징을 사용을 할 때는 2번을 사용하시면 돼요. Bu yüzden bu derin temizleyiciyi kullandığınızda 2 kez yapmalısınız. 처음에는 약간 우리 동전 있죠? 큰 동전만큼 짜서 손에다 이렇게 덜으시면 돼요. İlk olarak ilk aldığınız miktar sizin bir hani bozuk para miktarı en azından 50 kuruş kadar. 50 그래서 kuruş 얼굴에 발라놓고 여러분이 살살살 이렇게 롤링을 해서 그냥 이 먼지나 아니면 선크림이나 비비 이런 거 닦아내면 돼요. O yüzden bu deri temizleyiciyle yüzünüzü alıp hafif hafif ovalayıp burada bunlar hani güneş kremini, BB kremi, makyajı vesaire çıkarmanız için kullanmalısınız ilk seferde. 예, 닦을 때는 물티슈도 괜찮고 아니면 여러분이 미용 티슈도 괜찮아요. Tabii ki daha sonra bu hani yaptıktan sonra yüzünüzü silerken ıslak mendil de kullanabilirsiniz. Normal bir peçete de kullanabilirsiniz. 그리고 두 번째는 여러분이 땅콩 크기만큼 짜가지고 얼굴에 전체 도포를 해서 여러분이 마사지를 하면 돼요. Daha sonrası ikinci seferde de böyle nohut tanesi kadar alıp daha sonra onu da tüm yüzünüze sürerek masaj yapmalısınız. 마사지 할 때는 여러분이 손 가운데 마디 요 부분을 이용을 해서 여러분이 롤링을 하시면 됩니다. Masaj yaparken de aynı şekilde elinizin şu içlerini kullanarak böyle cildinizde yuvarlamalısınız. 예, 근데 롤링을 할 때 안에서 이렇게 이 위로 이렇게 하는 게 아니고 롤링은 안에서 바깥으로 이렇게 돌리셔야 돼요. 손은 돌아가는 방향. Bu masajı yaparken de böyle gelişi güzel yuvarlaklar çizmek değil de içten dışarı olarak hani bu şekilde yönelim izlemelisiniz. 네. 그리고 여러분이 이마를 아까 요 가운데 마디 이용을 해서 이마를 여러분이 쓸고 Daha sonra 그다음에 yine elinizin içini kullanarak alnınızı. 네, 그리고 여러분이 여기 뼈 있죠? 광대뼈. 요 밑에 여러분이 잘 풀어주시면 팔자가 잘 안 생겨요.
Daha sonra da siz bu burun kenarlarınızdan başlayarak elmacık kemiklerinizin bu bittiği yani bu alta doğru iyice bastırırsanız bu sefer gülme çizgilerinizin çıkmasını da engellersiniz. 예, 그러면서 여러분이 요 입은 근육이 동그랗게 생겼기 때문에 여러분이 주먹으로 이렇게 원으로 해서 마사지 하면 돼요. Daha sonra da ağız çevreniz hani yuvarlak şekilde olduğundan dolayı bu sefer de elinizde hani yuvarlaklar C çizerek hani C gibi çizerek yapmanız 예, gerekiyor. 그리고 손 여기 끝에 요 끝부분을 이용을 해서 여러분이 팔자는 쓸어 올리면 돼요. Daha Sıra sonra da bu olacak. elinizin bu içini dikey şekilde kullanarak gülme çizgilerinizi için uygulamalısınız. 예, 그 다음에 2지하고 3지, 2지하고 3지 사이에 놓고 이중턱을 끌어올리면 돼요. Daha sonra da bu iki parmağınızı kullanarak hani çene kemiğinizi belirginleştirmek için ileri geri yapmalısınız. 네, 요렇게 내가 하는 게 힘들면은 반대 방향으로 이렇게 위로 밀고 이렇게 밀어도 돼요. 이렇게. İkisini aynı anda yapmakta zorlanıyorsanız ilk olarak bir tarafa daha sonra karşı tarafı yapabilirsiniz. 이렇게 여러분이 이 마사지를 하루에 2분에서 3분을 가볍게 매일매일 해주시면 좋아요. Aynı şekilde bu masajı günde 2-3 dakika hani normal hafif bir şekilde yapmanız yeterli. 그래서 마사지를 하고 또 닦아내고 그 다음에 우리가 필링제를 사용을 할 거예요. Yine masajı yaptıktan sonra yine yüzünüzü silip daha sonra peeling jeli uygulamalısınız. 동안 얼굴을 결정하는 거는 필링이에요. Sizin bebek gibi cildinize sahip olmanızı sağlayacak ürün peeling jeldir. 원래 우리 피부 각하 주기는 여자 생리 주기하고 똑같이 28일이에요. Aynı şekilde sizin cildinizdeki ölü derilerin yenilenmesi regl dönemiyle aynı şekilde olacak şekilde 28 günde bir oluyor. 근데 나이가 먹으면 내 나이 더하기 28일 하면 돼요. Ama yaşınız ilerledikçe de bu süre hani uzuyor. Ölü derilerle yaşama süreniz uzuyor. Benimkinde mesela 80 gün. 저는 53세니까 곱하기 28 하면 60일이 나오죠. Böyle yaptığınızda da benim hani yaşımı 아니다. vesaire hesapladığımızda 61 günde yani 61 günde 81일이 나오네. 그렇죠. Ay, 그래서 이게 80 gün. 이 각질세가 써주지 않으면 각질이 떨어지지 않고 피부에 계속 붙어 있어요. Ama eğer siz bu ölü derilerinizi temizlemezseniz bu sefer ölü derileriniz hani cilt yüzeyinizi kaplıyor. 그래서 이거를 각질 제거하지 않으면 여러분이 아무리 좋은 이런 화장품을 발라도 흡수가 안 돼요. Ama siz ölü derilerinizi çıkarmayıp böyle çok iyi ürünler de kullansanız bu ciltle bu ürünler emilmiyor. 그래서 각질 제거 정말 중요하니까 꼭 써주셔야 됩니다. O yüzden ölü deri yönetimi çok önemli olduğundan dolayı mutlaka kullanmalısınız. 근데 이 각질 제거는 이 주 성분이 저희는 물이에요. Ve şu an bizim kullandığımız peeling jelin ana maddesi su. 그래서 얘는 물하고 만나면 안 됩니다. O yüzden bunu suyla birleştirmemelisiniz. 얘를 사용할 때는 공기, 손, 얼굴에 다 물기 없는 상태에서 여러분이 발라놓으시면 돼요. Ve bunu kullandığınızda bunu sakladığınız ortamda su olmaması, elinizde ve yüzünüzde su olmayıp tamamen kuru bir ortamda sürmeniz gerekiyor. 근데 간혹 가다가 이 필링 젤을 예전에 사용했던 것처럼 우리가 스크럽제는 그냥 욕실에 놓고 써도 돼요. Tabii ki yani normalde kullandığınız hani scrub peeling jellerden farklı olarak bunu banyoda değil de hani odanızda kullanmalısınız. 근데 걔는 욕실에 물하고 만나도 상관없는 게 걔는 알갱이로 이거 각질 제거를 하기 때문에 발라놓고 바로 롤링을 해도 굉장히 거칠면서 이게 각질이 떨어져 나가요. Tabii ki diğer scrub tarzı ürünler hani içerisinde tanecik barındırdığından ve suyla ilgili herhangi bir iletişim olmadığından dolayı onu banyoda kullansanız da onu sürdüğünüzde aslında o ölü deriler hani yuvarlandığında tanecikler yuvarlandığında ölü deri çıkarıyormuş hissi oluyor. 하지만 그 각질 제거된 다음에 여러분이 현미경으로 봤을 때 이게 다 스크러치가 나요. 상처가 나요. Ama siz o tanecikli yapıları kullandığınızda ölü deri çıkıyormuş gibi hissetseniz de aslında kullandıktan sonra cilt bariyerinize çok zarar verdiği gözüküyor. 근데 저희는 발라만 놓으면 3분에서 5분이 되면 각질이 다 녹아서 떨어져 나와요. Ama biz ürünü yüzümüze tamamen sürüp 3-5 dakika beklediğimizde ölü deriyle ürün birleşerek geliyor. Ölü deri eriyerek geliyor aslında. 그래서 피부에 자극이 없습니다.
Bu yüzden cilde herhangi bir yan etkisi yok. 그래서 여러분이 발라놓고 3분에서 5분 기다렸다가 물이 흐르는 느낌이 들면 그때 각질이 녹은 거예요. O yüzden cildinize sürüp 3-5 dakika beklediğinizde sanki cildinize böyle su tanesi akıyormuş hissi oluştuğunda işte o zaman hani yuvarlayarak çıkarabilirsiniz. 그러면 그때 여러분이 살살 롤링을 해서 각질 제거하시면 됩니다. Hafif hafif cildinizi ovalayarak ölü çıkarmalısınız. 그래서 또 각티슈를 닦아내고 그다음에 다시 필링 젤도 반드시 2번을 하셔야 돼요. Bu yüzden o ölü derileri tekrar silip peeling jel'i de ikinci kez yapmanız gerekiyor. 예, 그리고 나서 또 필링 젤을 전체에 발라요. 2번째. Yine aynı şekilde de ikinci seferde de yüzünüzün tamamına peeling jel'i sürmelisiniz. 예, 그리고 또 3분에서 5분 기다렸다가 녹으면 여러분이 롤링을 해서 제거하시면 됩니다. Aynı şekilde 3-5 dakika geçtikten sonra da o his oluştuktan sonra yine cildinizde ovalayarak çıkarabilirsiniz. 예, 그러고 나서 여러분이 화장실에 가서 세안을 하는데 이 폼 클렌징을 쓰는데 폼 클렌징도 반드시 2번을 쓰셔야 돼요. Daha sonra bu da bittikten sonra lavaboya gidip yüzünüzü 2 kez köpük temizleyiciyle yıkamalısınız. 그래서 여러분이 처음 이 폼 클렌징 쓸 때는 손바닥에 폼 클렌징 짜서 물을 여기다 묻혀서 거품을 내서 거품으로 이거를 세안을 하셔야 돼요. 처음에는. O yüzden köpük temizleyiciyi kullanırken de elinize köpük temizleyici bir miktar alıp daha sonra onu suyla buluşturup elinizde köpük yaptıktan sonra köpüğü yüzünüze uygulamalısınız. 네. 그리고 나서 여러분이 또 한 번 짜서 세안을 하시고 닦아내시면 돼요. 수건으로. Daha sonra onu yıkayıp silebilirsiniz. 네. 그리고 나와서 여러분이 바로 우리 토너를 바르는데 토너는 왜냐면 얼굴에 수분이 많아야지만 좋은 성분을 끌고 내려가요. 수분이. 그래서 이 토너를 많이 발라주셔야 돼요. Bu yüzünüzü yıkayıp geldikten sonra da ilk olarak tonik sürmeniz gerekiyor. Toniği sürmenin önemi siz toniği sürdüğünüzde cildin daha sonra süreceğiniz ürünlerin alt basamağa kadar yani emilmesi için bir zemin hazırlıyorsunuz. 그래서 이 토너를 바를 때는 손바닥에 짜서 이렇게 바르는 게 아니고 토너는 바로 얼굴에 2번, 2번, 2번 이렇게. Ve toniği kullandığınızda da ilk önce elinize sıkıp sonra yüzünüze uygulayarak değil, direkt yüzünuze uygulayarak alnınıza 2 sefer, yüzünüzün yanaklarınıza da 2 sefer olmak üzere 6 sefer aslında uygulamanız gerekiyor. 네. 그리고 나서 여러분이 이 앰플을 1방울, 2방울, 3방울 바르시면 돼요. Daha sonra da ampulü alnınıza yanaklarınıza da birer tane uygulamalısınız. 예. 그리고 나서 여러분이 필 오프 마스크팩을 하는 거예요. Daha sonra da peel off mask uygulamanız gerekiyor. 그래서 이 필 오프 마스크팩은 이렇게 굉장히 이렇게 보면은 이렇게 끈적끈적거려요. 필 오프가. Ve peel off mask'ın aslında hani böyle kıvamı böyle yapışkan bir kıvam. 그래서 얘는 이렇게 돌려서 롤링해서 바르는 게 아니고 손에 짜서 한 번에 안에서 바깥으로 이렇게 밀면서 이렇게 바르시면 돼요. 이렇게. O yüzden siz bunu uyguladığınızda bu yapışkan kıvamından dolayı böyle yüzünüzü ovalayarak değil de cildinizin bir tarafına hani sürüp daha sonra öbür tarafına tek seferde itekleyerek yüzünüzün tamamına yedirmeniz gerekiyor. 팩을 바를 때는 이 볼의 온도가 가장 낮아요. Böyle yaptığınızda da cildinizin cildiniz için emilmesi en güzel oluyor. En güzel kıvam o halde oluyor. 그래서 볼을 먼저 이렇게 왼쪽 볼을 도포하고 오른쪽 바르고 이마 바르고 코 내려가고 턱 바르고 목 바르고 마지막에 이 인중 코 밑에 여기 뜨거운 바람이 나오기 때문에 여기는 굉장히 빨리 말라요. 그 순서가 볼을 바르고 이마 바르고 코 바르고 턱 바르고 목 바르고 그다음에 여기 바르시면 돼요. Yüzümüze sürdüğümüz sıra aslında yüzünüzün en soğuk bölgelerinden başlamak olduğundan dolayı ilk olarak yanaklarınıza sürüp daha sonra alnınıza, daha sonra burnunuza, çenenize ve en son dudak üstünüze sürmeniz gerekiyor. Dudak üstünde sürmenizin sebebi ise burnunuzdan sıcak hava çıktığından dolayı oranın kuruması en hızlı olduğundan dolayı en son oraya sürülmesi gerekiyor. Daha sonra hani boğazınıza, ağız çevrenize sürdükten sonra da boğazınıza sürebilirsiniz. 예, 보완. 그래서 팩을 두껍게 바르면 바를수록 이 탄력이 굉장히 좋아져요. Ve peel off mask'ı ne kadar kalın uyguladığınıza göre sizin bu hani kırışıklıklarınız daha çabuk iyileşiyor.
그래서 여러분이 센터에서 아니면 신규들이 해줄 때는 팩을 올리고 그 다음에 사업 설명을 하시면 됩니다. Bu yüzden sizin eğitim merkezinize de geldiğinde ya da biriyle buluştuğunuzda pilof maske sürdükten sonra o kurma evresine kadar insanlarla bu iş hakkında konuşabilirsiniz. İş açıklaması yapabilirsiniz. 네, 그래서 다 마르고 필 오픈 마스크팩은 밑에서 이 목 여기서부터 이렇게 뜯으면 돼요. 밑에서부터 위로. Daha sonra pilof mask kuruduğunda da en alttan başlayarak boğazınıza sürdüyseniz boğazınıza oradan başlayarak üste doğru çıkarmanız gerekiyor. 네, 그래서 띄고 나서 여러분이 깨끗하게 제거하고 나서 사실은 여러분이 요거 팩을 다시 활용해도 좋아요. Tabii ki bunu çıkarıp hani yüzünüzü temizledikten sonra bu kuruyan bu maskeyi tekrar kullanıp faydalanabilirsiniz. 저희 이 필 오프 마스크팩은 100% 천연팩이에요. Çünkü bu bizim kullandığımız bu soyulabilir maske %100 bitkisel. 왜냐하면 다른 회사 거는 이 팩이 마르고 뜯어낸 것을 다시 물에 넣으면 안 녹아요. Diğer markaların böyle soyulabilir maskelerini eğer yüzünüze sürdüyseniz ve bu kuruduysa bunu suya koyduğunuzda çözülmezler. 하지만 우리 여러분이 뜯어낸 팩을 물에다 넣으면 다시 다 녹아버려요. Ama bizim kullandığımız bu soyulabilir maskeyi suya koyduğunuzda hepsi eriyor. 그래서 한국에서는 사업자들이 이런 팩을 뜯어 모아놨다가 반신욕을 할 때 그 물 안에다 넣어가지고 녹여서 반신욕하면 피부가 굉장히 매끌매끌해요. Ve bu yüzden Kore'de bulunan ve bu işi yapan kişiler de peel off maske yapıp kuruduktan sonra bunu suda bekletip hani banyo yaptıklarında kullandığında yine cildi için hani vücudu için de böyle yumuşak bir his oluşuyor. 네, 그래서 이렇게 팩을 뜯어낸 다음에 여러분이 다시 토너를 이렇게 이마 얼굴에다 바로 두 번 이렇게 바르시면 돼요. Daha sonra peel off maske kuruyup çıkardıktan sonra da aynı şekilde tekrar toniği alnınıza 2, yanaklarınıza 2'şer tane sürüyorsunuz. 그 다음에 이 앰플을 한 번, 두 번, 세 번 바르시면 돼요. Ampulde yine 1, 2, 3 tane. 그 다음에 세럼을 바르시면 돼요. Daha sonra serumu sürmelisiniz. 네, 세럼 다음 바르는 거는 본사에서는 로션을 바르라고 하는데 저는 아이크림을 먼저 발라요. Şu an serumdan sonra genel merkezin yayınladığı PDF'de yani sitede losyonu sürüyor ama Royal serumdan sonra göz kremini sürüyor. 네, 그 다음에 로션을 발라요. Daha sonra da losyonu sürüyor. 네, 그 로션도 여러분이 듬뿍 발라주는 게 좋아요. Bu yüzden losyonu sürdüğünüzde de böyle bol bol sürmeniz önemli. 예, 그 다음에 여러분이 그 위에다가 이 영양 크림은 꼭 발라주셔야 돼요. Daha sonra her şey bittiğinde nemlendirici kremi mutlaka sürmelisiniz. 왜냐면 영양 크림은 우리가 지금까지 바른 앰플이나 세럼 이런 거를 밖으로 분산되지 않고 증발되지 않고 진피층까지 내려갈 수 있게끔 보호망을 쳐줘요. Bu yüzden nemlendirici krem şu ana kadar uyguladığınız tüm ürünlerin uçmamasını ve derinizin alt basamaklara kadar emilmesini sağlayan aslında bir koruyucu tabaka halinde, koruyucu tabaka olduğundan dolayı mutlaka sürmelisiniz. 그러면서 얘는 보습하고 재생력이 굉장히 뛰어나요. Böyle yaptığınızda da cildinizin nemlendirme ve tekrar yenilenme oranı da artıyor. 예, 그래서 밤에는 여러분이 이렇게 해서 주무시고 아침에는 아까 우리가 앱솔루트 세트 이 바르는 순서를 그대로 바르고 그 위에다가 선크림을 바르고 BB만 바르면 정말 예쁜 피부를 여러분이 만들어낼 수가 있습니다. Akşam bu rutini yapıp sabah uyandığınızda yüzünüzü köpük temizleyiciyle yıkayıp daha sonra Absolute'u sürdükten sonra güneş kreminizi sürüp BB sürdüğünüzde mükemmel bir cilde sahip olacaksınız. 여러분이 우리 하티제만 봐도 우리 하티제 너무 예뻐. 피부가 아주 반짝반짝거려. 여러분이 하티제처럼 저렇게 이쁜 피부를 여러분이 만들어낼 수 있어요. Bize Royal'le hani beraber seyahate geçirdiğimizde cildim bu rutinle çok iyileştiğinden dolayı hani beni örnek verdi. O yüzden. 정말 여러분이 매일매일 이렇게 사용을 하시면 애터미에서는 오래 하면 오래 할수록 점점 젊어져요. 그러니까 여러분도 아마 그렇게 되실 거예요. Ve hani sürekli bunu yapıp bir rutini oturtturduğunuzda ve sürekli yaptığınızda aslında atomiyi yaptıkça gençleşen bir görüntüye sahip oluyorsunuz.
아마 여러분이 애터미 통해서 정말 여러분이 진정한 미를, 아름다움을 찾을 수 있다고 저는 확신을 합니다. Bu yüzden sizin atomi yaptığınız süre boyunca gelecekteki görüntünüzü iyileştirdiğiniz ve çok çok genç gözükeceğinize eminim. 왜냐면 터키 여성들이 너무 예뻐요. Zaten Türk kadınları çok güzeller. 근데 기초 관리를 안 해. Ama temel bakımları yapmıyorlar. 그래서 피부가 탄력이 없고 굉장히 많이 안 좋아요. Bu yüzden hani sürekli olarak ciltte elastik yok ve hani çok kuru duruyor. 그런데 여러분이 정말 애터미 제품을 아까 방법대로 사용을 하신다고 하면 정말 여러분이 10년, 20년 젊어질 것입니다. O yüzden biraz önce söylediğim bu atom ürünlerindeki rutini yaptığınızda 10 yıl 20 yıl gençleşeceksiniz. 모두 다 미인이 되고 멋진 신사가 되고 해서 대박 나고 부자 되시길 바랍니다. Hepinizin bu rutini yapıp çok güzel bir kadın olduğu ve aynı zamanda da zengin olmanızı umuyorum diyor. 감사합니다. 지금 총장님 사람. 네. 모두 다 강의 잘 들으셨나요? Hepiniz güzelce dinlediniz mi? 지금 이 스킨케어 방식으로 정말 많은 분들이 효과를 보셨는데 아직 모르고 계시는 분들도 많아가지고 다시 한번 부탁드렸습니다. Şu an bu cilt bakımı sayesinde çok fazla hani bundan faydalanıp çok fazla iş yapan var ama hala bilmeyenler olabileceğinden dolayı tekrar hani bir tanıtalım dedik.